Znači kad ti kažem kuto i droljo, znači kurva nisi, niti ću ikad reći da si kurva. Nisi kurva, ali futa jesi, drolja jesi, sad ću ti reći što. Kad ti dođeš u moj krevet. Ali nisi da. Kad ti slušaj me. Nikakve, vrate. Ovo su stari, ali novi nisu. Stari, tačno. Kad dođeš u krevet pored mene i kad cijelu noć pričaš rodnju kako ćeš se jebat s futbalerima, političarima, na afteru, s ovim ovdje, stani da zamislim ja pričam, s ovim ljudima ovdje na afteru, znaš na koje mislimo, evo, tačno na zvezdama, na nje, ne boli me kurac. I cijelu noć pričaš to iz minute u minutu, onda ja, Majo, imam apsolutno pravo reći da si futa. E zbog tog sam rekao da si futa. I hoćeš to meni u inat da pričaš i da radiš, boli me kurac iza i komplekse iza inate. Ti to znaš. Ti to znaš. Nisam ti, rekao u izolaciji. Ni ti planiram. Ali zbog tog si futa. Ne možeš doći na moj krevet. Prvo, prevarava se. Volio sam te puno. Bolilo me puno. Iskreno ti kažem. I uradila si mi ono. I dođem ovdje. I hajš prdat ću se, neću ti ja ružno ništa reći. Kad te ignorišim, kad ovo, kad ono, sve što radim ne odgovara. Sad kad sam počeo biti bezobrazan, sad je tako. Dok kad sam bio dobar, htjela si nešto. Sad odjednom ko fol neš ništa. Kad kaže Filip može za minutu, znam da mogu za pola minute. Nemoj se smijat. Nemoj se smijat. Jesam u pravu? Sve sam u pravu. Sve sam u pravu, ali samo za ovo večeras kažeš izvini, jer ti dajem nobo, ništa nisam ti. Izvini, ali ti si znao to. Nisam, Boga mi znao. Neću ti se pravdat. Ja, kad nam primjer Marka DNK pošli, kažem, jesam. Sad nisam. A meni jesi polila. Mogu sad ti bat strujnu, ali sad ti pasu bat. Izvini, bacu. Ja sam mislila da si ti. Pa nisam, ali što odjednom radiš tu? Kaži si se smijao. I sad ti je krivo. Jel sad krivo? I šta sad? Šta sad? Sutra ćeš ispod, preko sutra ispod. Šta mi pričaš jednu priču za svojom drugu i ja moram tu trpiti. Ne znaš sve koju će stranu, imaš pet strani. I ti? Pet strani. Ali ja sam zajebao. A ti bi sad svima. To je razlika. Nije mi dobro. Pa normalno da ti nije dobro, ne bi ni meni bilo dobro. Ne, ja ću izbaciti je, boli me kurac. Eto, sve sam ti rekao sad ovo. Pratit ću se.